Ahan mamakta da Miriel Gaming Shell YouTube channel asigi mai kai digi Bika singning thaujam na mayam boi ko no na taram nok sel mayangi mafam da khudol tamsena bagi da makngasi yai tambagi sani ge yang khai ma pol subu seru adu putun laksari waria si hauksi mayam pun amuk tamin rasi numit asigi numidang warangi matam yauk silak laba kanda nakala marom na kamdauri pak saura lampak lamle lampak amagi mayai dan makhong makut adom pang tingbagum na tinglaga Paina pullaga tungarom dagi maya adusu pibul namlaga makhong adu khaktani mahak na maning tamla thang namliba yam no wana shamjai lampak saur budu lan magi tamakta hotnari ising mari amda fau maya da taribasi numit yam silakli ngasiri mahak da turoi maroi na lampak adu thangpani mamit asida masenrang oina uri karingo posak amata mayik sing na ubang namdi sor sauna holi sa da bana mayang adu susigan kang lampak adu sumak lalakpada mahak adu turoi maroi tauraga Tangda mikupta lampak adugi mayai de hektamak long hai thakirami samjai mata masi maktada mahang na laiba lampak asigi mayuk na banakal na tomdi kanagum miyo yama sagol khongnet na tunaw sagol tonglaga samjai na tari mai kaya shumdi yam na tuniyang na laam lakliba miyo ya siri atay kananati mamang ya matam da tolay na makoy kuldigi tantokraba baumaya si matam asuk yam na kuygibasi mahagi mi khomdna amay ba tolay ngi matakta lan tauragi amay ba tolay na sibu mahang may tiba soy na pigani amay ba tolay mo khat kini hay na paumaya si mahaki ningzaba amado maglaglay lamle lamanga sige hek thang na bada kunteng kul hay ba kullado layrabani kunteng kulla si kuntak lan siduna taibang miyoy ba kanamata laytrabani adu ba hantak paumay ni upay kaya tauduna miyoy kaya mahang wan khomjin jarga kunteng kulla si da layrari mahaki kanglup siem libani Maki makada miyoy kaya ama thamlibani miyoy mapung maray hek hab amay ba tolengi makolda salaga amay ba tolengi lurela dukak laga mahang na ningzari basi tungge hayuna mahang na khalibani sagol sayang puta tonglaga sumlakpada samjay mong matawad uri sagol thakigi song tharaklam aduga makut pulliba mayada pibul namlibado khudak aduda lawthokli samjay masadu yengbada sadabani yangangli sak asuki matik yamna lam magani haybado baumay na chukhangam lamlen kari de lak patay bang miyoy ban musibo ay khoy gi kulla sige nak na ba kul di amata sulay banati is makong kong ya sina huba liba I kaya masu thuklari malem lai mai di ikin kaya tay na lak laba mali sa daban na sarup kap thuklaba miyoy masyo ay mamangi matam da ukhi bukong mana ba oiram bayay masak asim mitay sakta di tay si ay tamba oy ba nahak lamlen kari de lak pano se Nangi namang lairi ba ayasi nangi namang mateng pang lagi haydun ayasi song thurak labani hagolo ne nahakpo masadu paidun no adubu samjaidu wakal taru haiba yari mahaga wakal tarak lori haiba khangmodagi samjaidu manam da porga sagol sayang thakta halaga mahaga do konteng khulgi mai kai adom da pawmai ne porga konteng khuladu yawri numyang warangi matamasida mahaki makhara thamliba miyoy kaya amasu mahak lakpa ubara kariguma porakpa ubada manak loina maksang silaklam lairiba miyoy singasi nipi kaya amasu yawi adugu nipa kaya asu yawi amai ba tolen bo yaning daba malem tebang pala sibo mathak makhadang olan kiba miram le lairam len ani si yanchin nahan kiba gi amai ba tolen gi mayok laman khumning ba lan honing miyoy kaya ani matam asuk yamna koiraba si mahak yam wan khona duna khumjilak libasi pawmai na nakhoi kanano sago sayang thakta habli ba haksyang si amuk te lawtho mag si hingli bani mihul song ni bani mahak asi sa labani yang silabani ai nakhoi kanano Nupi na koi khara na sana thakna badu khara sino mahak asi pizza pitak tawdro masa si tik tik lahon ba jada aduga I khoi gi khada mahak asi lehen ga daban asham na halno khudak asi da sana thakna ba silal sillang na makok adu de ising tharga samjadu wakal lakna bagi damak thonnaram mamai thangni de samjaido taibang wakal mapung phan lakli taibang wakal hek tarak paga sana thakna ba mayam adu mabuk pen sarami phangji da ba saksani mahak na sari to akul ani adu kit maya adu da pumna nam selami soru pulli haki khusadu yengba mayam adu pawmai gi manakta nipiya makaksang silaklami aduga pawmai da ashimna hairari lusingba ai khoina hausik lairi ba mafumasi khuntak lan sikhiba na maram oiraga sana thangna ba sinjak asi yamna tangna thuklido adubu masita lakliba minong masak hangna bani pa sina sari thakliba mayam siri ai khoi miyoy manga taruk na sa fawba lemna konaga da ba sinjak masibu kamda uguduri bano mangliba sinjak singasi ai di onthong na pamukri pawmai mamit adu khana nupi adu aduga nangbu khallado mukta nina takone sintakpi lakliba ni pa si magi mabuk sela dai khoina mai action khangda bani tarai ba miyo yam oiram drabari kanana khangni gi
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯥꯁꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯐꯨꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯂꯨ ꯀꯥꯡꯈꯨ ꯈꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠꯆꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯏꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯒꯦꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯍꯤ ꯀꯪꯉꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯁꯤꯒꯪ ꯀꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯪꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕꯨ ꯇꯤꯡꯅꯅ ꯌꯥ ꯐꯤꯕꯜ ꯅꯝꯅꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯔ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯪꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯎꯃꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯍꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯀꯕꯣꯀꯩ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅꯩ ꯅꯩꯔꯁꯤꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯅ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯈꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯎ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯅꯕꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯄꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯨ ꯑꯩ ꯁꯥꯃ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯃꯛ ꯅꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯅꯁꯨꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯜ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯥꯁꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯦꯜꯂꯔꯕꯗ ꯊꯥꯎ ꯃꯔꯤꯛꯇꯣ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯥꯎꯅꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯅꯝꯗ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯥꯇꯣꯜ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯃꯅꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯉꯛ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯒ ꯃꯩ ꯆꯪꯈꯠꯄꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯀꯥꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯛꯅꯕꯗ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯅꯨꯡꯅꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯆꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯧꯏ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛ ꯈꯣꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗ ꯎꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯔꯤꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯩꯔꯒ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯈꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯐꯝ ꯊꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯇꯌꯥꯡꯉꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯄꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯊꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯎꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯎꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯅꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯎꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯎꯅ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯛꯂꯒꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯄꯨꯟ ꯄꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯝꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯜꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯅꯥꯃ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯥꯎ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯅꯥꯟꯕ ꯊꯥꯎ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯗꯥꯔ ꯁꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯥꯎꯁꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯊꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯛꯄꯅꯤ
ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯨ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯕꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯅ ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯔꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯛꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯠꯂꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯅꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯩ ꯋꯥꯏ ꯐꯅ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯁꯤꯒꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯆꯥꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡ 10:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯄꯨꯡ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯪꯍꯧꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯎꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯤꯁꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯥꯒꯤ ꯁꯨꯈꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯛꯅꯔꯨꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯧꯜ ꯁꯨꯗꯅ ꯀꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯕ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯃꯔꯩ ꯇꯨꯔꯩ ꯇꯧꯅꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯒꯦꯔꯥ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯣꯊꯦ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯍꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯆꯣꯊꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 5-6ꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯔ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯟꯗꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯕꯣꯟ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯤꯟꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯞ ꯐꯪꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯦꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯊꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅꯩꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯐꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯩꯗ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯃꯤꯡꯃꯛꯅꯒ ꯊꯦꯟꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨꯉꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯟꯒꯅꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯟꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯩꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯩꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯦꯟꯕꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪꯒꯅꯤ ꯀꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯟꯕꯗꯣ ꯐꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯆꯤꯟꯒ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕ ꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯧꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯌꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯂꯦꯡꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯒꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯌꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯊꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯠ ꯑꯀꯣꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯣꯊꯦ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ
kulla sida changlga sara shella si haina makoi singnaraga laklibani adu makoina laklibasi ari matari kulak pa so thiya numidangi matam oira badam hak adu mayom digi mapal thokpanati laira kulakta kulla sigi laikai kudim kak sangiba miyoi singadugi mawam pang ngai na mahak adu ahinga situm boitum do bitorani nungthil gi matam nangi hak tum manatra mahak adu ahingi matam nei tum bakya fangdrani asham na matam ne adu makhawjen gi ahingi barogi pungja adu yoksil ka bakandra nakala marom na kamdori umang adu da lairiba pitlaba khangpok sanga du ki manungda ahal aduga karong adu nga saidi gi wa tanraga lairi karong adu siam saba punglori lori ma ki makhwang adu da karigum fizet ama suye fizet adu gi manungda mai hawallaba nung mai kapi ko bunung adu su yechelaga pugi adu ahal adu aroiba oina asimna karong da hairla ibungo karong nak siak singadabani ko nang na amata ngairaba ngalaba thaumai pudoni ai khoi miyamgi nahang na kari gum bai khang hawgna muthrabari ai khoi pumnamak lambi lamang na duna amam basidagi thopungam na matam pumnamak ta amam na langoi selaga leiraga dabani aduna ibungo nang laba kallu ai khoi khunjama yama sibu nangi khubang yaida leirabani ko karonga ipo kari mata khandigano ngasigi namittadi nasu aina makhoi singadabu tumna halagadabani aduga mapi oiriba lamoy adugu su aina athu matamna maithiba piragani masala itrabada kaina mai sangam hak khangni ngaida aina tung adom digi lu shamadu de laglaga magai thawai mirelo sakadabani masigidamak ipu karisu nung sathi birkanu ai salagi ipu asumna hairaga magi mukhut ye thangbudana saphugi punlado khutpai sina pairaga makhut nam amadana karigumba fi masa amasu puraga lagi asum khangpok sangawi manungla thorpada taibang kanasu ahingi matamasida laibu uramdi mahangna sum lakpada masilda swasumna swali nongalam daigi matam yausil labadi lamoi singa sia somda laklaga amung landarak labayai aduna ahingi matam sabu silan thadini makoina khok na khoklaga tumningai aina kudum chanchin gadabani tamna khong thangna wi thangna lakpada niku kharagi matum lamoi singa dunu lairi mum famadu de yawi mahang hek yorpaka lamoi mapia su ngzaudu ge matak kullaga lairamni adu bom pasanari lamoi mapia do machinjak matha thibagi ahingi matamasida mafum adu thadok lamlaga shuklabu mangadom damuk sangkri khonglaga matamasiga singba tanjalo pantharoi ge haira karong ado mahangna purakliba thau yauraba leiba ke pullado tapna tauraga lamoi masak yar kullaga lairibu ge akoibada tapna hairari makhong adu sirek nok laubnati unalak adu salibado makol khara khajikti adu makthokpa tabani lamoi masa khara amari makol adu tabada mamising labani makhoi nem mamising paga karong adu masi lenga tumin amung lepaga lei lamoi sing adu su kana su oidra mali haidin khallaba mali amuk tum thakri matamasiga singba tanjalo kudak asida karong aduna mahang ngamjabi thaduna khotnabadigi lamoi sing adu ko lebadigi akoibada mahang thawadu koi koina loina ma haisin kai aduga haladugi hairapagi matung ina leibaki sapu adu de lem horibi yaholiba thaw sing adu mahang sau sai bani lamoi sing adu gi mathak matha adu da sinba thungna mahang sai thaw sing adu masare thengbu lamoi masa ka yamadi mikap thorak naramni matamasigi mangan ba yadre khan karong adu ma ki phisi adu di yepaga purak liba nung mai kapi adu sathorakga nung adu marira marang mahang khet pa horak lami mai brang laun hawalak lami hek hobaga thauna suriba thaun tarib laima adu da thengbaga mai du brang laun sakat khiram mafum adu gi pan thaba dawna karong adu sen thorak lami aduga uzaw magi marum da lumbaga lairani lamoi masa sing du law khong ba horak lami makhoi sing adu khara khasik law khong laga tayong miyoy ba angang sana kapagi mawong la tawam laga matang tangoi onna tumba honarak lami onthong yam kpo ni lamoi masa sing ado amadagi ama waina duna laima adu da tharo maro ola faw thaw na sakhi mai adu di mutpa kau bulaiti masa se tumdri faw di sakadri asumna tawna mahang pamba yasi tawrga lamoi masa sing ado ikoi duna ahingi matambasida loina tumna mai thadokli mafumasidagi karpa mai khuaduna malem nongmadulatia thakta loina ma paikhalak labata thabagi mangar sida mapigil nakala somda khara laptak na masinjang matha tamlibado ore mai khuadu kakhalak pada lamoi mapiyado hauna nongmadulatia thakta onthalaga mapi ta na khonglaga masa singasi kari ko mamri thokle haidna singaraduna manam susut nang masa singdane le hori mai ki yadom yamna thuna khonglei thuna selak labi hausikki mahangna mafum adu yaurab kanda masa sing amata ahingba oina legamde tangoi olaga masa sing ikem laga loina mak lairamli tangoi tuna pungyong yom mafum adu lairiba haibu mahangna tonglagi he kunjaraga lairiba nungjaw adu khatte masi lengra adu mak mai saktana lai atai sing masa sing adu di hausikki loina mak tumlamli
Karong adusu mapini yaurupringa tuminna mafumasi thaduk lamdaga ahaladuna lehawriba sangadom mahag adusu chatpa hawukrabani lamoi mapi adu sabagi pankhai laikhidei masi pumma kanana tawram libano haibdo mahangna manam adu susut namduna loina makhangmangongni Mama adu nongmadula tia taktak unthatlaga thabagi faraba mangaladuda mahag hauna kongi teng thanoina kapli ngasigi ai ngasiri lamoi mapi asi masada sokthaba makai masa singasibu kauna teng thanoina kapsari aduga amarom karong ado halgi manakte yauri thonga do hangdok tuna khangpok sangdugi manungda chang ahal adu tam mahang mai pangna thabak do pangtho khibagi pau du tam ahal adu su haraubangi khai lai khiri ai na matam kaya gi mawangdagi ningjar laba pandam amakak isugi mateng ngasi mai pakpang amjari masa singada tumna mai tha khrabaina lamoi singadugi dara sandorak la mahagi su aroiba oiragani hausit amata ngairabdi lamoi mapiyasi karana maithiba pigadabno hairun pamayat padami mahagu maithiba piba tarabadi aikhoi awaba pumasi pungkokok lagama fumasida kuina sangna pusinung sangna laiba ngamlagadabani ibamo asumna hairaga ahalasu matam kuina mamon nok udraba maithongado momon noksari adubu karong wahang amakak ahalasida hangaklami ipo nasuna karigum wahang amata hangjari hangune ibamo hangna hangning mo wahang ado jingnaba laitana napuwa ingonda hango Karong ipu hoina sisinariba thawasi ashoki matik maisak faribasi karino aduga ashok tamthiraba thawasibo ipu hoigi yum sangasigi manungna tharibasibu karino kariguma soi ngamna thawasina mathang samna khrabde loina mak tumna saklaga ipugi samaksu tangoi ongadri masibu akibaga laitabra ahalladuna nokfe tawraga ibungo karong ipu wa haigimna tawsi thawasigi mateng natrabari Aikoi mafumasi laiba singasi ahingi matamna mamna laiba haisi masana tab maduna aikoi ni section thorang kaya lauraga thawasi haina singa sizinabani adubu thawasi na mai sakpa tarabani muthatnaba pambaya makakti lai madugi pambaya nongonda aina hai khidriba male ni koibo karong haibi oibo na suaisu yamna khangini karama pa mai sizinaraga thawasi na mai sakpa jibo aikoi ni kanmang amgadano alasina ai haigi sem munna taro ibango thawsina kaligo mai khoi khul asida susin kidra mai haurak le khalloni ai khoi gi khul asi tangol ondringi mikopta urabra ai gi lukhoma sida sauro wagi utonga ma thamli basi wagi utonga sida mahiya makak yaw mahiya sida ai khoi ni lupa tarabdi ai khoi gi mai sak ibasi khul asi khudak ta loina mak phaki gadori aduga ai khoi gi asok apalasi loina mak hanjilak nagani ha masi soibango sida hidak amani ni kana kraba hidami masi laibana ikoina thawsi aki tujung amata laitana sizinaba ngamliba karong ngakpana khamthengkri ipo aidi mafumasi de nga tharaga laiba sauraba wagi utongasi ipo gi posa yamna luba hapoi ninglubani mafumasi de hek sang komiko adudagi adugo ipo di mahiya makak thamni boiri adugo ipo utongasi de yauriba mahiya sina kari mahino masibo kada digi amung lawno haibiyo ahalasina amung haireklami ibungo ai hai munna tao utonga sigi manungde yauriba mahiyasi atei mahiya matena tinibo nang ngasigi khangsil haro ai khoigi umanga sida karina marang kaina hauri karong usan pambi na marang kaina hauri atei di thoidok udira ahaladno fetawraga ha ibungo nangsi pangi dako usal nataba topa marang kaina hawa pambiya ma hayune nangbo masakti khangdi po mabuk isaw ba karigumba upambiya makakhawi khangjedi po alasina mani mabuk isaw ba upambi sing hawi asi masigi mabuk asi ai khoina thugairega mabuk asigi manungdi isingumna luraba ai khoina thaksa basu isingumna sizinaba yaraba mahiya makak yawi adu mahiya si ai khoina thakwa matamda thumni tawgani sumnagi ising aduga mahaw amata manaroi mahiya sibu ai khoina utong sida hapaga thamlibasi mahiya si matenga thawsi ga mayak pum namak samhan mangam thawsi na kariguma pos mai brang mang sak lapsu mahiya sina zero launa haisin gi bamikupta thaw mai sak lebadu fagadori bani ni bu karong suba khal tari ipo masigi na susu khangjer aduba hori mabuk saw pambiya sibu kari kaw ahaladuna mamingi di ira ilai ba pon lebung mabuk saw pambi ni haina puk saw pambi haina kaw asumna wari sanringi makhoi ni leiba sang leiba somda lamoi mapiyado kan kappaga tapna sang leiba somda naksilat pugu
콘젤 아도 낭나 따르라미 아할라도 디미후 타오 수비들이 라모이기 콘젤 아도 아스마스 낚시락 것이다 아할라시나 이봉어 가롱 감다우니 시리 마사가이나 마이삭나 사이나 펑라바 라모이 마피야시 아이 코이나 레이바 숨나 숨숨 낚시락 레바시 낭부 따다바 이봉어 아이 코이부 카람나 따오가다바노 mahang asaw pa rin na layram po sa kudi mawaisin tengzilaglabadi landaraglabadi kamdawani mahang asaw kami may hawagi sangsi hawri upan bisi nga simaya na sikta na langhay tukhay na tawri bani sabtra tawri bani ay kodi sangsi nga sige manung da taibang miyoy balay hay na mahang na kanglap tarabasu mahagay lambid ay na balay hay na sangsi nga si mahang na tugay ko kaya batawraglabadi ay kodi karam tawani karong na ito karisu kanbignusi Sumbi ipo na haibiribato adobo nasu lairibasiri nasu na fana batawsagani ay toksiragi ipo sangasidagi adobo nasu na lamoy sinakalamaromda putoklaga mag asin nataykragi alasina ipo nga karong nahang na haibiribado bukarino nahak na kabugay langol tawrabasu lamoy siga pabati matik mapasadini siyawabasu asuki matik na mapanggal suski na ganin ipo mo nahak na haibiribado na pudi kaya yaning deko karong na ipo yabiyo ipo lamoy siya sumasum naksilagli karigumba sang laibasi mahang white at kotat na manungda taibang miyoy ba lay habis kang kibatara ba di laibas sang atay singado sumahang na tugay ko kahit na loya mamuktit pahurak na gani masiboy ko yeng na maglayra ka drani po karong na haribuwado akalado kudak asida mahang na haribasi na para gani haida na kalamali sang ado gimapalom da karong ado tokro to na magsat ko nakipambayado taururo lamoy siya na naksilagli na ida haida na tadokli karong prap tukli sang manungdagi aduga makoy ni laibasigi awang pangmay kaya somda sentokri tangnabuni kupta mahanga taibang miyoy bagi sakta mado ado maklay ngay uraw tharaw na lamoy si umay kaya somda lao ay nani nasasing no may taraga halamli ba ni hay na mahanga uraw tharaw na akan no hay kara hay matama sila lamoy ado masado sandam nadam na masakay na masyak hangin ni kupsida mahanga taibang mirol da mahanga hot pa ni masasing no loy na magtuman man ni hay ba hay rakpati lamoy ado na su taibang mirol ado kang badigi mahagado masong fal na karong na lay makaya sun yam senselak lami karong ado su pantabataw di mit na kupada mahagi kabo kaya langol ado lawri ado ga suklaba umanga sun na kunglay to na chinkirami kabo ko ihayre dana lamjin yang krabachan ado sauraba lamoy sigadi mahagadi karam na lamjin tanarugani lamoy ado na tanabado ado makyanjelak lami kabo kaya olaba karong ado pamaya makak sisinadravadi yaroy kanra mahagado asumasum selak laga sauraba uzaurel kongnang pambi gumlaba ama hawribadagi marata na yom labalay khanung adu da sang silaga lo lagi haidana fatlaw na lisingkri marama ya marak adu ga tuminna makha adu da ura makha adu tasilaga laya mata masi magtada sauraba lamoy adu sensilak laga ura singdo maya na sikta na tugay ko kaya batawrak labi karong adu su tuminna laya munyengi lamoy adu gi mong matawado sausu asuki matik sauraba nina akiba amadi pokli lamoy gi mong matawado da karong ado masado takna tayong miyoy bagi langon da amuk langba horli karong ado masana kangsedi kabo kay oling edi karam na taybong miyoy bagi langola si amuk lawr ibn khayra masagi makut masado pai ring mamay kupak ado pagpak hayo na tajanjay masama tanda sawan na bagi na magkasinjarani ado bu amuk hanna kabo kay langola do wala u hayo masana yajati masado tupak sel masin aroy ba oira gadra hayo na karong ado kanjan raga layring lamoy ado ura sing ado sikta tan manung ado de lisilang na bagi na magtakot ado bu karong gi maray ba faba mana lamoy ado ado ki matik saubni na ura sing ado sikta labasu manung ado da factor ga lisilak padugamdi makong ado na tingjelaga kuro wai na kholamani ado upay lay trabada lamoy ado samay layraga man famda hankirami karong ado store sound holi lamoy ado na hek na thai ki basida masilga su asim na choli hasiktang ayda ay aroy ba oy gada ba ado bu ay thoki ba yaroy lamoy lawsing hayridana aswaiga ang lumaga layram lamadi ay ni hek thok pag mahang ni lusama sida lag lamadi ay loy ni masiginam asida karong ni thawai loy haba ay amok hanna tamya thel kolda han masungam laroy aduna nong ngandri fawbri ay mafamasin lay tabatay nong na mafung phan nga labada ingan nga uraw matamdani mahak lo aga lay ti hayrid mahak asoki matik sawbri ingan nga ubani madugo ay thok taba yadani karong ado mafimaro lo isi segay kay kabo kay olbagi mahado pakta serga ura khadu dalay adubo karong gi maray bakta asim na tu hayda tamkraw mari shawraba musin muraba ariel maksunat taba lil asawba amasu ura khas di yechelga mahagado layri maki mako sana mafumasi da layri taibang miwoy ba mas changlak pagi
มีว่าคนมินงูกุลตาบดามุชบวรบสาวรบลิลลาโดมาชงพันบะฮอร์กลีการุงฮิปทาร์กปักทาร์กเลยดีบดงกีมากิคงยาดมนันี่ลิลลาโดกิมาคุกรทิงกัดลักพันกัดลักเลยดีบดการุงก็โซร์ซาวน์โฮลีมาหักนิฮักตันปอทาร์กีมาซาชิชอกทาริฮายนะมามินาดูเฮกุสิลักปกลีการิกุมาตังซิลอามานะมายาดูฟีคำนังปุกุมนะคู่กามากิมงดามาโคลมากักตาร์กลีทางนับเป็นกุตมหาการสิงนาบะมากลอยนะมามินาดูปังทุรักลีคอนเจลตาริบดมนี่ยังทุรกมาทำนั่นมุชินมูรบสาวรบคาราวกุมลาอิฟันฟัลลบลิลอามากักขลักเลยมันบิโอยมาดูอุดการุงมาดูปันทับดาวดิมาฟุมาจุดิกิสิลกะอุราคาดูดิกิเซนทุรักนะมาขายนะคนนี้อาดูสาวรบลิลลาดูนะจระเซนสิลกะการุงยี่ทางมาคงดูตาเลยสิลกะตาสิลกะเลยครีอาดูก็มาคิมาโคลาดูดิการุงว่าสิงนะมากิดมาคนนั้นการุงอาดูสุเลยจะไปทาดันคนนั้นอาดูอุปายเลยจะกาบุกฮิลังวลาดูอนบสุงามดูกุมโตมากัดูยามนุวานะมากัดูมาคนนั้นโคจิลาดูกรโคลาสาวรบลิลลาดูนะอาดูมาโคลตัมนะสิงคิรามีการุงอาดูอุราคาสิดาอามุกุชินมาฟุมันเลยจะไปมาฟุมาดูมาการุงอาดูสิงครีกันลาวจะไปการุงอาดูมาคิมาเต็งปังมีนะมากิดมากันอาสุเลยมันติไอ้เงี้ยมาตามาสิชุกลาวมังกสิดามาหังลาวคงลีบดูลับตักนะลามุยมาพิยาดูนะดิตารัมอาดูมาการุงกิมาโคลตาบดาna say mahang na tanak kiba miyo edu ni khai bidu kang na makhya si nga mahak adu lai thok pu thorak labadi lu sama si lag lag dai bang miyo ba si bo machinjat oire ge khai na khal lag lai di bai asum konjel du hauna taram lag sab liap kiba gum tor karong na hauna law du sang manung adu da lai di ba al oira bu su ta ri bai thok ni da e dai bang si bi ma pu isu karong adu bu kari su thoyok ba taw wi da ba wayu ko ma nga soi ngam yaw khrabadi 콜라 시기다 막 타와이타 크라바디 아이디 온통 엔딩함 하우라이도 마게 타오그라 실람 신타 그냥 수와 리바니 해 타이방 시미 마부 마구 타오자 란도 구비오고 소이나 라무이야드로 마고 락시아 쿠둠 살람 라가니 아심나 칼라금 아할라도 마피 사둠 타나 갑사리 나갈라마로 없는 감다오이 릴라도기 마콜라도다 가롱아도 차라차라 찡칠락바나 하우식디 mahang kunpam mahang setap mafumadu diyaw mafumashita una kaya hamusulayami lilla siya suki matik sawi taibong miyoy ba amadi taray umangang madabagi mamungi karong hado mafumasitam na singsilak laga lilla dugi mayadagi karirum manilam ka karong gi masin balada puko haydil kamsini adugumba lilla dugi sorado karong hek namsin kibadagi masal uyom saram tawdra tapna lekha kiran karong do mikub asi makta tan chap sari haidin khalla mali musin murab sawra lasina karong gi ye thang ma khong adom dagi bahorli tensil laga mabu ado sauk thok laga karong gi ye thang ma khong ado phana sang ma phai gala do faw bahor lami mikub asi makta mapu mahang tambira ber khangdi karong da marai fa bana banthaba tawna tumna kabo kai langola do chal lawn olak lami kabo kai sawra ma khong da ladun lamado da banthaba tawna kabo kai olaba karong da taibong wakhal khanglang laktuna ladun liba do makhya da jere lawn sigai rak lami adu ga leladu mikub asi makta karong asina hatok lami sawra lelado makok ki ton faw tang khai da jere lawn sigai karong asina makhya si adu ngarang ngi karong do mahang lairi mo fu masib ko dai wai no hai ingaw ni yeng si karong do ina lairi ba sib ko dai wai da adu hausi kai ka bo kai lang ola siam ol ka lai fu masiri oh sawra bella sina ai ba shro lak nga sa yesil ga sing ki ba fu masida puruk la bo iram batai adu iba tara badi o thok pa masida lairi masida thokraki karong do tapna thorak lami adu ka ura khadu digi thorakli lamuya du su karong ni yak na lawram laga to min lai khebda khudong thiba ama taram laga ni haidan khallab mali lum laga lai ramadi gi mahaksin na thairaga mahake masa singa tangoi olaga si khrabam fmaduda lamuya do sakri singmadi gi singlab lamui lok sing hainari bani karong adom ye thangma khongda sikli tawrga thorakli aduga mahanga thorko matam dadi nongaram dagi pungja du targa lai ai ipugi manakta lagi aduga isaasi soktabane loiri ko tharuragi karong adu tan makong adu sikli kabu ko ilang ullaw nga lakpan sangadu manak yausilam daida taibang miyo ibigi saktam da amuk tapno onthorak lam masadu di mafi amada thongri mafi singa do loi sigaya ga tahorabani ahalladu gi thonga do hang uri among de sangai panthaba tawduna ahalladu su mahak ngai ga lemani karong adu sikra mali kudong ti bata kra mali haiduna ahalladu teng thano in kap ga lemani karong na khangau fausil pasida prap chang sila fi athaba mana karong gi masadu inchin bili aduga karong hi pham adu hi phan kri hai bango potharo ai shu thoidok pas phai ngam di yawrak tredna ko
Napoy hakti pakat na isa Lloyd Rabani. Kaya nung si Krabano yengoni, isugin nung sirba saktamasi. Bot haro ko, ipugin nung siba, isukari su tuyok pa yaw ba yari ko. Nga sidi, noong landagi matam yaw silak labanina. Lamoy masya singon su makhelang laroy. Ay nganta na hako laga isu na sana bagita magta. Ay uhay hay man para ba kaya hitloragi. Ay kaya si hayraga Allah do makuta, kari gumapatra matumong masagum ba mapayraga. Mapalam na tokri. Masidi hungan tan hagot naram kunjami yamado. Ahing da kari toki haibid makoy di kang labanati. Mahok sa lamoy do makong lagalay rabanina. Lamoy na naksin na kong labas sumakoy toydok uri. Ngarang limita karong ng tan hago laga uhay kaya hik libidro maramoy. Kunjami yamado sumahi may nga sidi sa lagi hik lagi. Ahan bitan ragi haid na loy na makawot naraglamin. Adugo umang na tamjil ka pareng sana sa naragalay. Ala do sumakuta tumuko magkari mo patra do payraga. Hayra hek pa hathu na makwang do koli tauraga. Maya marak adda. Hayra hek na bagita magtasang